bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. Siridhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokauppadavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā, anekā antarāyāpi, vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuddhi ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena, sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena, sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena, sabbarogo vinassatu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā anumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantu tesaṃ upaddave. Ratnamalī ගාථාත්‍රය. මේ මහානුභාව සම්පන්න ඉතා අනර්ඝ ගාථාරත්නය අතිශ්‍රේෂ්ඨ ශ්‍රී දළදා මැදුරෙහි සිත්තම් කර තිබේ. රුවන්වැලි මහා චෛත්‍යයේ අඩිතාලමට යොදා ඇති මෙම අනර්ඝ ගාථාරත්නය මාතලේ අලු විහාරයේ පුස්කොළ පොත්වල ලියා නිධන්ගත කොට ඇත. බුද්ධ, ධම්ම, සංඝ යන ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ වර්ණනා කරන ලෙස ඉතා බලවත් අක්ෂර යෝගයකින් මෙය නිබන්ධනය කොට ඇත. ඉතා ශ්‍රද්ධාවෙන් උදේ සවස සහ සෑම යහපත් කටයුත්තකටම පෙර කියවීමෙන්, ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, දර්ශනය වීමෙන් ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ ලැබී ගත සිත සුවපත් වේ. සියලු දුක්, භය, රෝගයන් වෙනසී සියලු සම්පත උදා වේ. රටට සෞභාග්‍ය උදා වේවා. සියලු උවදුරු දුරු වේවා. සියලු දෙනාගේම ප්‍රඥාව වැඩේවා. සියලු සත්වයෝ නිදුක් වෙත්වා, නිරෝගී වෙත්වා, සුවපත් වෙත්වා. Saṃsārasāroghavinītanīsaṃ saṃnītasātaṃ sucisāradīsaṃ. Sandhīrakaṃ soṇṇatanūpālāsaṃ saṃlāpadesiṃ pana mebhisāsaṃ. Saṃsābhigaṃ kevalavohanāsaṃ saṃnāhakaṃ māraraṇe visesaṃ. Saṃsevitaṃ dāsīmudārahāsaṃ saṃhāradhammaṃ pana me sadāsaṃ. Saṃdāsagaṃ nāsitapāpanāsaṃ saṃnāpadhaṃsiṃ hataghorapāsaṃ. Saṃpāragāmiṃ sucisāravāsaṃ saṃvarasaṅghaṃ pana me rasāsaṃ. ඔබට තුනුරුවන්ගේ සරණයි. අන්තරාය නිවාරණ පිරිත. බුදුවරයෙකුගේ දිවියට සමනක් ගණ රැසට දෙතිස් මහා පුරිස් ලකුණට බුදුවරයෙකු ලබන සිව්පසයට කිසිවෙකුට විපතක් කළ නොහැකිය. මේ සතර අද්භුත ධර්මයන්ගේ බලයෙන් සියලු කරදර, මාරක අපල, සියලු වසංගත රෝග දුරු වේවා. මානසික ප්‍රීතිය උදා වේවායි සත්‍යක්‍රියා කරමු. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ chabbaṇṇaraṃsīnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. buddhānaṃ abhihaṭṭha catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ accariyānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena antarāyo asesato mārādayo vinassantu. Jayasiddhi bhavantu me. Angulimala ආරක්ෂාව. අංගුලිමාල මහරහතන් වහන්සේ බොහෝ දෙනෙකුගේ පීඩාවට ලක් වූහ. බුදු පියාණන් වහන්සේ එම පීඩාවන්ගෙන් මිදීමට උන්වහන්සේට මේ ගාථා රත්නය කියා දුන්හ. සතුරු පීඩා ඇති කාහට වුවත් මෙය භාවිත කළ හැකි. සතුරෝ මිතුරෝ වෙති. Disāhi me dhamma kathaṃ suṇantu. Disāhi me yuñjantu buddha sāsane. Disāhi me te manujā bhajantu. Ye dhammamevādapayanti santo. Disāhi me khantivādānaṃ avirodhapasaṃsinaṃ. Suṇantu dhammaṃ kālena tañca anuvidhiyantu. Na hi jātu so mamaṃ hiṃse aññaṃ vā pana kiñci taṃ. Pappuyya paramaṃ santiṃ rakkheyya tassa thāvare. සම්බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශාසනයේ ලාභීන් අතර අගතැන්පත් රහතන් වහන්සේ සීවලී මහා රහතන් වහන්සේය. ඒ උතුම් සීවලී මහා රහතන් වහන්සේගේ මහා තේජානුභාවයෙන් ධනය, කීර්තිය වර්ධනය වේවා. භව භෝග ආහාර පාන සුලභ වේවා. රජ බිය, සොර සතුරු බිය දුරු වේවා. ඔබේ කායික මානසික සුවය වර්ධනය වේවා. මේ මහානුභාව සම්පන්න සීවලී පිරිත සෑම දිනකම ඔබේ නිවසේ, ව්‍යාපාරික ස්ථානයේ, සේවා ස්ථානයේ, රථ වාහන ආදී ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, සිහිපත් කිරීමෙන් සජ්ජායනා කිරීමෙන් සියලු යහපත උදා කරගන්න. Pūrentā pāramī sabbe, sabbe paccekānāyakā, Sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jālitīti jālitā vī, a i u aṃ i svāhā. Buddhasāmī, buddhasaccāmī. Padumuttaro nāma jino, sabbadhammesu cakkhumā. Ito satasahassamhi kappe uppajji nāyako. Sīvalī ca mahāthero so raho paccayādinaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ jitendriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃ sīso ca me sīsaṃ nānājāliti sañjaliṃ. Sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā upentu te. Sattāhaṃ dvāramūḷhohaṃ mahādukkhasamāpito. Mātā me chandadānena evamāsī sudukkkhitā. Kesesu chijjamānesu arahattamabhāpuni. Devā nāgā manussā ca paccayānupanenti maṃ. Padumuttaranāmaṃ ca vipassiṃ ca vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipuluttamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamatthāya mahāmati. Paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Saṅkhayantvā etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadā yāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassehi saha lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā kittayi parisāsu maṃ. Kilesā jhāpitā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā. Nāgo bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catasso ca vimuttāpi ca aṭṭhamo. Chaḷabhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkantā sīlatejena dhanvanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Kappaṭṭhā hīti buddhassa bodhimūle nisīdahi. Mārasenappamaddanta sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitappatto pabbaji jinasāsane. Gotama sakyaputto si therena mama sīvalī. Mahāsāvakā asītiṃsu puṇṇathero yasassiso. Bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena sī Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ. Siri diti mati tejo jaya siddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantu tesaṃ upaddave. රත්නමාලී ගාථාත්‍රය. මේ මහානුභාව සම්පන්න ඉතා අනර්ඝ ගාථාරත්නය අතිශ්‍රේෂ්ඨ ශ්‍රී දළදා මැදුරෙහි සිත්තම් කර තිබේ. රුවන්වැලි මහා චෛත්‍යයේ අඩිතාලමට යොදා ඇති මෙම අනර්ඝ ගාථාරත්නය මාතලේ අලු විහාරයේ පුස්කොළ පොත්වල ලියා නිධන්ගත කොට ඇත. බුද්ධ, ධම්ම, සංඝ යන ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ වර්ණනා කරන ලෙස ඉතා බලවත් අක්ෂර යෝගයකින් මෙය නිබන්ධනය කොට ඇත. ඉතා ශ්‍රද්ධාවෙන් උදේ සවස සහ සෑම යහපත් කටයුත්තකටම පෙර කියවීමෙන්, ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, දර්ශනය වීමෙන් ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ ලැබී ගත සිත සුවපත් වේ. සියලු දුක්, භය, රෝගයන් වෙනසී සියලු සම්පත උදා වේ. රටට සෞභාග්‍ය උදා වේවා. සියලු උවදුරු දුරු වේවා. සියලු දෙනාගේම ප්‍රඥාව වැඩේවා. සියලු සත්වයෝ නිදුක් වෙත්වා, නිරෝගී වෙත්වා, සුවපත් වෙත්වා. Saṃsāra sāro gha vinītanīsaṃ, saṃnītasātaṃ sucisāradīsaṃ. Sandhīrakaṃ sonna tanūpālāsaṃ, saṃlāpadesiṃ pana me bhisāsaṃ. Saṃsābhigaṃ kevalavohanāsaṃ, saṃnāhakaṃ māra raṇe visesaṃ. Saṃsevitaṃ dāsīmudārahāsaṃ, saṃhāradhammaṃ pana me sadāsaṃ. Saṃdāsagaṃ nāsitapāpanāsaṃ, Sannāpadaṃsiṃ hataghorapāsaṃ sampāragāmiṃ sucisāravāsaṃ saṃvarasaṅghaṃ pana me rasāsaṃ. ඔබට තුනුරුවන්ගේ සරණයි. අන්තරාය නිවාරණ පිරිත. බුදුවරයෙකුගේ දිවියට, සමනක් ගණ රැසට, දෙතිස් මහා පුරිස් ලකුණට, බුදුවරයෙකු ලබන සිව්පසයට කිසිවෙකුට විපතක් කළ නොහැකිය. මේ සතර අද්භුත ධර්මයන්ගේ බලයෙන් සියලු කරදර, මාරක අපල, සියලු වසංගත රෝග දුරු වේවා. මානසික ප්‍රීතිය උදා වේවායි සත්‍යක්‍රියා කරමු. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ chabbaṇṇaraṃsīnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭṭhacatuṇṇaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ accariyānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena antarāyo asesato mārādayo vinassantu. Jayasiddhi bhavantu me. Angulimala ආරක්ෂාව. අංගුලිමාල මහරහතන් වහන්සේ බොහෝ දෙනෙකුගේ පීඩාවට ලක් වූහ. බුදු පියාණන් වහන්සේ එම පීඩාවන්ගෙන් මිදීමට උන්වහන්සේට මේ ගාථා රත්නය කියා දුන්හ. සතුරු පීඩා ඇති කාහට වුවත් මෙය භාවිත කළ හැකි. සතුරෝ මිතුරෝ වෙති. Disāhi me dhamma kathaṃ suṇantu. Disāhi me yuñjantu buddha sāsane. Disāhi me te manujā bhajantu, ye dhammamevādapayanti santo. Disāhi me khantivādanaṃ avirodhapasaṃsinaṃ, suṇantu dhammaṃ kālena tañca anuvidhiyantu. Na hi jātu so mamaṃ hiṃse aññaṃ vā pana kiñcitaṃ, pappueyya paramaṃ santiṃ rakkheyya tassa thāvare. සම්බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශාසනයේ ලාභීන් අතර අගතැන්පත් රහතන් වහන්සේ සීවලී මහා රහතන් වහන්සේය. ඒ උතුම් සීවලී මහා රහතන් වහන්සේගේ මහා තේජානුභාවයෙන් ධනය, කීර්තිය වර්ධනය වේවා. භව භෝග ආහාර පාන සුලභ වේවා. රජබිය, සොර සතුරු බිය දුරු වේවා. ඔබේ කායික මානසික සුවය වර්ධනය වේවා. මේ මහානුභාව සම්පන්න සීවලී පිරිත සෑම දිනකම ඔබේ නිවසේ, ව්‍යාපාරික ස්ථානයේ, සේවා ස්ථානයේ, රථ වාහන ආදී ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, සිහිපත් කිරීමෙන්, සජ්ජායනා කිරීමෙන් සියලු යහපත උදා කරගන්න. Pūrentvā pāramī sabbe, sabbe paccekanāyakā, Sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jālitīti jālitā vī, a i u aṃ i svāhā. Buddhasāmī, buddhasaccāmī. Padumuttaro nāma jino, sabbadhammesu cakkhumā. Ito satasahassamhi kappe uppajji nāyako, Sīvalī ca mahāthero, sūraho paccayādinaṃ. Piyo devamanussānaṃ, piyo brahmānamuttamo, piyo nāgasupaṇṇānaṃ, jitendriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃ sīso ca me sīsaṃ, nānājālite añjalim. Sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā upentu te. Sattāhaṃ dvāramūḷhohaṃ mahādukkhasameppito. Mātā me chandadānena evamāsi sudukkkhitā. Kesesu chijjamānesu arahattamapāpuṇī. Devā nāgā manussā ca paccayānupanenti maṃ. Padumuttaranāmaṃ ca vipassiṃ ca vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipuluttamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamatthāya mahāmati. Paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadāyāti vināyako. Tiṃsabhikkhusahassehi saha lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā kittayi parisāsu maṃ. Kilesā jhāpitā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā. Nāgova bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddha dasadhā catasso ca vimuttāpi ca aṭṭhamo chaḷabhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero Sīvalī jinasāvako uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantaṃ sīlatejena dhanvanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu Sīvalī. Kappaṭṭhāyīti buddhassa bodhimūle nisīdayi. Mārasenappamaddento sadā rakkhantu Sīvalī. Dasapāramitappatto pabbaji jinasāsane. Gotamasakkhaputto si therena mama Sīvalī. Mahāsāvakā asītiṃsu puṇṇathero yasassiso. Bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena Sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ. saraṇaṃ. Siridhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. රත්නමාලී ගාථාත්‍රය. මේ මහානුභාව සම්පන්න ඉතා අනර්ඝ ගාථාරත්නය අතිශ්‍රේෂ්ඨ ශ්‍රී දළදා මැදුරෙහි සිත්තම් කර තිබේ. රුවන්වැලි මහා චෛත්‍යයේ අඩිතාලමට යොදා ඇති මෙම අනර්ඝ ගාථාරත්නය මාතලේ අලු විහාරයේ පුස්කොළ පොත්වල ලියා නිධන්ගත කොට ඇත. බුද්ධ, ධම්ම, සංඝ යන ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ වර්ණනා කරන ලෙස ඉතා බලවත් අක්ෂර යෝගයකින් මෙය නිබන්ධනය කොට ඇත. ඉතා ශ්‍රද්ධාවෙන් උදේ සවස සහ සෑම යහපත් කටයුත්තකටම පෙර කියවීමෙන්, ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, දර්ශනය වීමෙන් ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ ලැබී ගත සිත සුවපත් වේ. සියලු දුක්, භය, රෝගයන් වෙනසී සියලු සම්පත උදා වේ. රටට සෞභාග්‍ය උදා වේවා. සියලු උවදුරු දුරු වේවා. සියලු දෙනාගේම ප්‍රඥාව වැඩේවා. සියලු සත්වයෝ නිදුක් වෙත්වා, නිරෝගී වෙත්වා, සුවපත් වෙත්වා. Saṃsārasāro ghavinītanīsaṃ saṃnītasātaṃ sucisāradīsaṃ sandhīrakaṃ sonna tanūpālāsaṃ saṃlāpadesiṃ pana mebhisāsaṃ. Saṃsābhiggaṃ kevalāmohanāsaṃ saṃnāhakaṃ māraraṇe visesaṃ saṃsevitaṃ dāsīmudārahāsaṃ saṃhāradhammaṃ pana me sadā saṃ. Saṃdāsaggaṃ nāsitapāpanāsaṃ saṃnāpadhaṃsiṃ hataghorapāsaṃ saṃpāragāmiṃ sucisāravāsaṃ saṃvarasaṅghaṃ pana me rasāsaṃ. ඔබට තුනුරුවන්ගේ සරණයි.